Witam serdecznie w kolejnym odcinku o Sokole 1000. Jakie tam kolejne postępy? Dzisiaj zajmiemy się wałem. Zobaczymy, co tam się z nim działo, czy się udało uratować, czy to będzie chodzić. Także zapraszam na dzisiejszy odcinek. Chciałem wam tylko przypomnieć, że koszulki Sokół 1000 są już w moim sklepie. Są czarne, są właśnie takie zielone, wojskowe i jeszcze są takie wycięte na ramionczkach. Także zapraszam, strona mojego sklepu www.motozloty.com. Zapraszam na dzisiejszy odcinek. Lecimy. No, cześć Marcin, co się dzieje? Zabrałem się za montaż wału korbowego. Jak widać, mamy założone już czopy główne na jedną i drugą przeciwwagę wału korbowego, więc no, udało się uratować oryginalne nakrętki, oryginalne czopy, więc czop korbowodowy jest jedynie zmieniony, bo już musiał być zmieniony. No i tak, będziemy dzisiaj montowali wał do końca. Postaram się go jeszcze wycentrować. Zobaczymy, na ile się uda. No i o tym będzie jakiś kolejny film. Pozdrawiam. No, cześć Marcin, co się dzieje? Mamy zapięty na centrowniku twój wał korbowy. Mamy zapięte czujniki zegarowe w miejscach, w których wiadomo, pracuje wał na łożyskach głównych. No i tak, wiadomo, że nie są to nowe czopy. Tym niemniej, no mamy tutaj setkę od strony napędowej tego bicia. No i może półtora, może też setkę od strony, setka od strony oleju, tak, od strony czopa olejowego. No i tyle, wiadomo, że to są czopy, które są oryginalne i one nie są już idealne, natomiast no norma fabryczna dla tych wałów jest w granicach 400, więc jest to wał i tak poskładany lepiej niż miało to miejsce w fabryce, bo nikt tego tam tak nie przeżywał, bo też nie było potrzeby. No tutaj jeszcze możemy teraz zapiąć sobie czujnik zegarowy na obsadę, prawda, i widać, że nakiełek jest centrycznie do czopa, no nie, czyli jak sobie będę obracał tym wałem, no to widać, że, oj tak teraz ciężko mi jedną ręką, ale no widać, że tu jest pół setki, tak, gdzieś tam już powierzchnia, szum wskazówki po prostu, no mówię, nie jest to nowy czop, natomiast to jest wszystko lepiej niż było w fabryce. No tyle, mamy zregenerowaną stopę korbowodową, jak już pokazywałem wcześniej. No wszystko sobie tutaj ładnie, smacznie pracuje, nie mamy wyczuwalnej praktycznie w ogóle wychyłki bocznej, no minimalna, tyle ile musi być na korbowodzie, prawda, więc no wał zregenerowany, przygotowany już do montażu, do silnika. Zostaje nam jeszcze przykręcić tutaj te podkładki, takie blachy zabezpieczające, prawda, żeby się nakrętki nie luzowały w czasie pracy silnika. No i tak, także wał uratowany, można powiedzieć, praktycznie na oryginalnych częściach z wyjątkiem czopa korbowodowego. Także no myślę, że jest ok. Myślę, że ciężko tutaj oczekiwać czegoś jeszcze więcej. Także no tyle. Wał zregenerowany. Odkładamy to dzisiaj gdzieś na bok. Będzie sobie czekał już na montaż silnika. Pozdrawiam. Dobrze, Marcin, co się dzieje? Mamy włożony wał próbnie w lewy karter. Mamy założone pierścienie dystansujące, które tutaj są oryginalnie. Tak to jest rozwiązane w Sokole, że poprzez dodawanie cienkich podkładek mosiężnych pod te pierścienie regulujemy sobie przesuw boczny wału poosiowy, wału korbowego w obudowie silnika. Tu powinno być około 0,3 najmniej tego poosiowego luzu. No wiadomo, po to, że ten element musi pracować termicznie, jest to duży wał, więc on po nagrzaniu się siłą rzeczy urośnie. To samo tyczy się zresztą karterów, że to wszystko termicznie będzie pracowało, no i w każdym z tych silników ten przesuw boczny być musi, tak w Harley'ach czy w Indianach. Tak samo i w Sokole, no jest to oczywiste.
Tu jest to rozwiązane w taki sposób, można by powiedzieć, trochę bardziej prymitywny, jako że mamy na wale korbowym po prostu na głównych czopach zwykłe łożyska kulkowe, więc tak sobie to panowie wymyślili, że się reguluje to podkładkami. No i okej, w innych konstrukcjach reguluje się to podkładkami hartowanymi, grubszymi, nakładanymi po prostu w różnych selekcjach na połówki wału korbowego. Tutaj jest to rozwiązane przez dodawanie, po prostu mówiąc potocznie, blaszek czy cienkich podkładek, jak już powiedziałem, osiężnych pod te pierścienie hartowane. No i tak, będziemy się teraz tym zajmowali, żeby wydystansować wał w obudowie silnika. Jak to złożymy, to też będziemy mieli weryfikację tego, co żeśmy, mówiąc potocznie, narobili do tej pory, czyli jak się będzie kręcił wał korbowy w karterze, co jest newralgiczne. Pozdrawiam. Dobrze, następna rzecz, która się dzieje, to jest aparat zapłonowy. No i tak, oryginalny aparat zapłonowy, magnet, bardzo fajnie, z numerkami, fajna rzecz. Ktoś tutaj sobie kiedyś lutował przewody masowe, tak, do tej obudowy. No nieistotne. Mamy go wyczyszczonego. Mamy wyczyszczone styki przerywacza, bo zależy, jak wiadomo, nam na tym, żeby uratować ten oryginalny przerywacz. Jest dorobiona nowa oś tego przerywacza razem z tuleją izolacyjną, ponieważ ta stara ośka już była zmaltretowana, pokrzywiona, krzywa cała i ten element też miał luz, czyli cały przerywacz miał po prostu dość dużą wychyłkę na boki, której teraz po prostu nie ma. Siedzi to wszystko ciasno i smacznie, więc będzie to precyzyjnie sobie działało. Mamy to połączenie tu wlutowane, zabezpieczone w ten sposób. Teraz jeszcze trzeba dorobić śrubę mimośrodową w to miejsce, ponieważ tu jest taka śrubka z mimośrodowo osadzonym łbem, która służy do regulacji, wiadomo, przerwy na przerywaczu. Ta śruba to blokuje, ta śruba służy do regulacji. Jest tu zniszczony gwint, więc trzeba go będzie naprawić. Mamy już papierek tutaj taki specjalny do tego stosowany, izolacyjny, tak to też było oryginalnie tutaj, więc to będzie zgodnie z duchem czasu. No i tyle, taka dłubanina, ale też to trzeba zrobić, żeby silnik w ogóle mógł pracować, wiadoma rzecz. Ja zostawiłbym osobiście tą pokrywkę, bo jest fajna, bo jest stara, bo jest jakaś tam epokowa, mimo że nie oryginalna, okej, ale ładnie to wygląda i do tej koncepcji myślę, że będzie lepiej pasowało niż zakładanie jakiejś tam repliki, nie? W każdym razie, najpierw trzeba mechanicznie to naprawić, co jest komponentem elektrycznym. Tak to wygląda, mała rzecz, ale dłubaniny sporo. Toczenie tutaj, prawda, ze specjalnego materiału do tego przeznaczonego, prawda, także toczenie wałeczków, otworowanie tego i tak dalej, to jest taka praca modelarska, żeby wykonać coś takiego, ale też to zrobić trzeba, więc mamy to uratowane, tudzież prawie uratowane, i to jest kolejny element układanki, kolejny puzzle. Dobrze, co się dzieje? Taki przełomowy moment w całym procesie renowacji silnika, czyli weryfikacja tego, co zrobiliśmy. Tak naprawdę do tej pory, czyli centrowania wału korbowego, frezowania połówek karteru, prawda, z zachowaniem osiowości, i tego, jak się to wszystko teraz razem kręci, czyli mamy osadzony wał korbowy w karterach, obraca się to wszystko całkowicie swobodnie, pomimo tego, że mamy już tutaj uszczelniacz Zimmering, tak, z tej strony, tą przeróbkę już na nowożytne uszczelnienie, żeby to ładnie działało. Tutaj to, co było wyłamane. I tak, wał podnosi się pod własnym ciężarem przeciwwag, więc nie ma tutaj absolutnie żadnego oporu. Możemy mieć pewność, że wszystko jest 100% osiowo. Tak jak ma być. Czyli to jest potwierdzenie wszystkich tych wcześniejszych operacji, że jest wszystko ok, że teraz możemy powiedzieć o tym, że mamy blok silnika tak naprawdę. Mamy oczywiście przesuw boczny wału korbowego, czyli teraz, gdy będę sobie tutaj
śrubokrętem przesuwał ten wał w lewo i w prawo, no to on będzie wykazywał, jak się przyjrzymy na czopie, będzie wykazywał no, ten przesuw boczny. Jest tutaj tak wydystansowany, że jest 0,3 tego przesuwu, tak jak ma być. Widać, że ten wał pracuje. Nie wiem, czy to na filmie będzie widać. Widać. Ciężko tutaj to wyostrzyć, ale on się w każdej, to jest też ważne, że on w każdej pozycji, w swojej pozycji przesuwa się równie łatwo, czyli to jest potwierdzenie, jak już wcześniej mówiłem, że mamy osiowość, tak? Teraz sobie wkładam śrubokręt w tej pozycji i wał również się przesuwa, czyli kręci się to wszystko swobodnie. To jest dla nas istotne. Mamy to skręcone wszystko oczywiście już na tych naszych nowych śrubach, które były dorabiane, które wyglądają zgodnie z tym, co tutaj było oryginalnie. No i na oryginalnych nakrętkach, oryginalnych podkładkach, co się tylko dało, jest uratowane, więc no jak najmniejszym kosztem, prawda, można by powiedzieć. No i tak, można już praktycznie na gotowo składać karter. No jeszcze tego nie będę robił, bo nie ma takiej potrzeby, natomiast to jest najważniejszy element, jeżeli chodzi o weryfikację tego, co się tutaj teraz działo u nas. Rozrząd już wcześniej pokazywałem, że wszystko się zgadza, że jest osiowość, że wałki się obracają swobodnie, tak, co jest też równie istotne. No a teraz to samo tyczy się głównego elementu, jakim jest wał korbowy. Później jeszcze będziemy weryfikowali korbowody, no co już było robione oczywiście i obrabiane na maszynie, czyli prostopadłość układu korbowo-tłokowego, no to jak będziemy sobie tak próbnie zakładać cylindry z tłokami, to będziemy weryfikowali, czy jest tak, jakbyśmy chcieli, czyli no, tłok nie może prężyć na żadną ze ścianek, nie może ósemkować gdzieś tam na górze, obkręcać się i tak dalej, no bo to jest wiadoma rzecz. No ja wiem, że tak jest, bo było to obrabiane u nas na maszynach, więc no okej, ale zawsze sprawdzamy, ponieważ no, pewność siebie bywa zgubna, więc wszystko się weryfikuje 2 razy. No i tak, cieszy to, że karter jest zrobiony, że chyba najtrudniejsze z tych wszystkich operacji, jeżeli chodzi o silnik, no to mogę powiedzieć na tym etapie, że się powiodły. Także tyle. No, zabieramy się za dalsze prace. Pozdrawiam. No i powiem wam, że remont leci, super to wszystko wygląda, cały czas do przodu, silnik się kręci, będzie jeździł, myślę, że będzie rewelacja, już się nie mogę doczekać, jak to będzie chodziło i jeździło. A my tu sobie działamy. Co tam, Grzegorz? Poszła jakaś jakiś szyld? Jeszcze nie. Jeszcze nie. Ale już szykuję. Już się szykujesz, czekaj, tu światło coś. No, wczoraj był kolega Hans, tutaj z małżonką, więc może wrzucimy teraz materiał jeszcze z wczoraj. Zobaczcie, kto przyjechał. Kolega Hans z małżonką. A jak w ogóle małżonka ma na imię? Gosia. Gosia, aha, widzisz, to ja nie wiedziałem, że masz Gosię. Tak, mam Gosię. Cześć w ogóle wszystkim, pozdrawiam serdecznie. No, Hans przyjechał na wizytację stodoły. Tak, oglądamy stodołę, podziwiamy, naprawdę jest mega, także... I szukamy bluzy. Tak, Szukamy bluzy, nie wiem, gdzie jest bluza. Czekaj, bo gdzieś jest chyba w schowku, ale gdzie to Łysy dał, do którego schowka, tego nie wiem. O, zobaczcie, jakie dostałem tu artefakty Hansa. Artefakty. Hans Kloss. Kawasaki. I co, teraz zwiedzanie tego? Zwiedzanie rynku? Tak, no, jeszcze chcemy dzisiaj jeszcze na rynek sobie tam wpaść, wiesz, na spokojnie zobaczyć. Na razie ogólnie loku musimy jakieś znaleźć, wiesz, Aha. no, ale coś na pewno sobie znajdziemy. Tak, zwiedzimy sobie rynek, jutro chcemy pojechać, wiesz, dalej na Oświęcim, chyba od razu uderzymy. Później Kraków i tak zobaczymy, gdzie się zatrzymamy. No, spoko. No, fajna ma być pogoda, także... Soku będzie jechał na Kawasaki. To jeszcze w ogóle w głowie nie mieści, nie? Soku na Kawasaki. Do szerokiej drogi. Dzięki, trzymaj się. Cześć. FG.
Tu możesz w prawo teraz lecieć, nie? O, okej. Będziesz lecieć do centrum. Cześć, hej. Cześć. No, fajne odwiedziny. Kolega Hans z małżonką. Zamojska, w końcu przykręciłem. Piękna tabliczka. A, jeszcze mam jedną. Taką przedwojenną tabliczkę. Może też ją tutaj damy. O. Ty, a tu zostawiłeś jakieś te? No tu widzę, że jakieś kwiatuszki. Opaska twoja. To easy chyba, nie? Wiesz co, gdzieś... Nie, dziewczynki przyniosły bez kwiatka. Aha. O, i się świeci jeszcze. I ja to skleiłem i ten... Działa. I- Super. Ktoś się mnie też pytał, bo w sklepie mamy na przykład takie naszywki. Sokół 1000, Sokół 600. Dużo tu mamy naszywek różnych, motocyklowych. Junak. A gdzieś mieliśmy jeszcze duże sokoły, nie? O. Takie duże, fajne na plecy. Jakąś kurtkę, kamizelkę. Ale czekaj, bo jeszcze był taki mały Sokół też chyba w tej wersji, tylko... Tak. Tylko gdzie to może być? To jest MZ-a, WSK. To słuchajcie, wszystko to znajdziecie na tej mojej stronie motozloty.com. Możecie tam sobie wejść, tam jest 3000 ponad różnych produktów. Można szukać, grzebać, przebierać. Od 100 zł jest wysyłka bezpłatna. Ale patrzę, gdzie ten Sokół. No, tu jest, tu są takie małe. Też fajne, to jest super, powiem ci, taka naszywka. Tu mam te blachy. Trzecie blachy są. Mamy takie blachy, Sokół 1000. Po 120 zł, 119, tak? Masz? Co po 119? Blachy? Tak. Aha, Znalazłeś takie, je? tak, są, Pokaż. no. Takie coś? Tak, 119 zł. Ale mamy też Czekaj, motocykl. szyld Pokazałeś. pakujemy w karton. Gdzie motocykl? Nie pokazałeś? Nie. No, jest trochę takich gadżetów. Ogólnie z Sokołem 1000 jest mało jakby w przestrzeni informacji. Nie każdy wie, a teraz tak myślę sobie właśnie spopularyzować. Trzeba tą markę, nie? Nie, to jest BMW. BMW to jest, to też. Tu jest WL-ka. Tu jest Sokół, O, właśnie. To jest Sokół. No. I Super. bloki jeszcze mamy. Tutaj możesz pokazać. Gdzie są? Ja nawet nie wiedziałem, że mam breloki. O. Ty, a to jest Sokół 600, no? Tak, no mówiłem 600. Albo nie mówiłem, ale Fajne. mówiłem, że są. Fajne. O, breloki może na bazar jakiś, nie? Trzeba by tablicę wziąć No. i coś ten tego. Słuchajcie, szukam cały czas lusterka, też stare lusterko i trąbkę jakąś taką zakrzywioną. Tutaj mam przez HLC, ale coś w tym stylu. Taką trąbkę jakąś bym chciał. Tutaj ta lampa będzie do sprzedania z przełącznikiem. I tutaj dostałem od kolegi Krystiana taki kawałek skóry, no ale to jest znowu za małe i ona jest twarda, więc zobaczymy, co tu z tą skórą będzie. No i co? I powoli się z wami żegnam do następnego odcinka. Będę ogromnie wdzięczny, jak zostawicie łapkę, zostawicie komentarz, bo to bardzo dużo dla mnie znaczy i jakby motywuje do dalszego działania. Każda subskrypcja oczywiście też mile widziana, jeżeli się zalogujesz. Tutaj konto Google'a wystarczy zalogować i zostawić tą subskrypcję i to już dla mnie ogromne wsparcie. I nie przeoczysz też kolejnych filmów, bo jeszcze dużo się zapowiada. Myślę, że efekt mnie już przerasta, jak to będzie wyglądało rewelacyjnie. No i myślę, że wam też się spodoba. Dziękuję wam ślicznie za dzisiejszy poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Słuchajcie, na koniec jeszcze ogłoszenie drobne. Mam taką jedną bluzę XL-kę, nówka, wyszywana, Easy Rider. Ona kosztuje 300, ale tak, mam wyszywane rękawy,
Wyszywane plecy. Jeden rękaw, drugi rękaw i tutaj z przodu. Jak ktoś ma ochotę to pisać, o jej nie ma w sklepie, jest to tak, że tak powiem, towar spod lady, jakby ktoś chciał. Koszulki Sokół 1000. Słuchajcie, leci produkcja. Mi aż włosy urosły z tej okazji. Popatrzcie, tutaj robią się na karuzeli koszulki. Każdy kolor jest nakładany osobno. Jest wygrzewany. Tak, żeby ten nadruk wam się nie spierał. Są produkowane w polskiej firmie z tradycjami, słuchajcie.